serdecznie. Brawami proszę o powitanie. Dziękuję. Grupa piąta są to Szpice i Psy w typie pierwotnym i Mirosław Redlicki, a pan Tomasz Mroczek i grupa szósta na ringu przygotowawczym. A teraz Mirosław Redlicki, sędzia, grupa piąta, Szpice i Psy pokrewne w typie pierwotnym oczywiście, a na ringu przygotowawczym grupa szósta i Tomasz Mroczek. A teraz pracuje sędzia Mirosław Redlicki. Przypominam, będzie to również sędzia, który będzie wybierał najpiękniejszego psa w konkurencji finałowej, zwycięzca wystawy trzeciej karnawałowej Gdynia 2013. A na razie będzie grupa piąta. Mamy, za chwileczkę poznamy zwycięzcę. Będzie to albo samolot, albo aski. Zaraz zobaczymy, jak sędzia ustawił. Na lokacie pierwszej samolot. Brawa dla niego. Wiecznie uśmiechnięty.